Saja corona dekan ruang kini malan ronde mama sungguh jo janggui dekan ruang indah tak cukuan dekan ruang laban tu baru dekan ruang bantu den kini samakin lama de sana hidup mau dekon dekan ruang barela abin dekan ruang jo akan makan de mama makan coba awan de mama laila maju piti api Karajo indah pulang kampung ndak abulya pulo kasih badan kini mangadu tuanai lamo-lamo mati ndak makan kasih badan kini batenggang badan jauh di rantau orang tuanai manggale masker dekan ruang den cubo pulon de mama barang lay api tapi piti ndak basuon dekan ruang jan kabalabon de mama apo-apo tamakan manggale kola de mama apa itu pulon dekan ruang kola tak kacau tapi urang indah adon dekan ruang kola tak kacau tapi urang indah adon buek YouTube Mbak itu pulo awak pane panonton tak ada dulu banyak kini 35 tuanai nan musaji kini batu tuilah 8 kali ndak sumbayang jumek kok tarawih mode itu pulo tuanai lo kapain dekan ruang corona nang konde mama labosan bana dekan ruang kita di rumah dekan ruang labosan bana dekan ruang kita di rumah nan hari raya desan ruang sabentar lain de sayang tanpa sok ini dekan ruang rayo di rantau dekan ruang nang baju rayo jua apo kan di Bali ala bansai orang kasadonyo dulu kayo kini tak ada kontrak rumah manyasak pulo tuanai kredit Honda lah hajat buat tempo orang leasing marabo-rabo kok tak baba ya Honda ditariknya tuanai kok kemalaku ditampe orang barale endekan duang